Атӑлпа Урал тӑрӑхӗсенче патриотизм воспитанийӗпе ӗҫлекенсен пӗрремӗш форумӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ене 20 регионтан 200 ытла специалист пуҫтарӑннӑ. 4 кун вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршывпа мӑнаҫланма вӗрентессинче пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ, ҫамрӑксемпе ӗҫлемелли тӗп ыйтусене сӳтсе яврӗҫ тата малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Патриотизм форумне хутшӑнакансен тӗллевӗсемпе шухӑшӗсем анлӑ. Тата паллах, вӗсем хӑйсен пӗлӗвне ӳстерме ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнче экспертсен сӗнӳ канашне хаваспах ӑша хываҫҫӗ. Пирӗн республикӑра кӑҫалтан кашни тӑрӑхра ҫамрӑксемпе ятарлӑ канашлуҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ паянхи яш-кӗрӗм мӗнпе пурӑннине тата кӑсӑкланнине уҫса парать. Чӑваш Республикине Урал тата Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк ҫынсем пуҫтарнӑ. Вӗсем кунта патриотла воспитанин шухӑшӗсене малалла ярассипе ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне ҫамрӑксене пулӑшас енӗпе вӗсен идеологине, вӗсен патриотла воспитанине пысӑк шая тӑратса, пысӑк шутра тытса пырса ӗҫлеме хатӗр ҫынсем ҫакӑнта килнӗ паян. Форумра патриотизм туйӑмне вӑратассипе тата вӑйлатассипе ҫыхӑннӑ ӑнӑҫлӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫӗнӗ шухӑшсем те ҫуралчӗҫ. Кургантан килнӗ Александр Пылкова сӑмахран, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене халалланӑ палӑка лартма май килнӗ шухӑш уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Шупашкарти предприятисем Сӑр ҫӑкӑрӗ пӗҫерме пуҫласа тупӑшӑн пӗр пайне Куславкка тӑрӑхӗнчи мемориал комплексне ҫӗклеме яни уйрӑмах хавхалантарчӗ ӑна. Александр Пылков хӑй патӗнче те пӗр-пӗр ӗҫе ҫапла майпа пурнӑҫлассине пӗлтерчӗ. Форума ахальтен мар Чӑваш Енре ирттерме йышӑннӑ. Кунта мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыва хисеплеме тата унпа мӑнаҫланма вӗрентеҫҫӗ. Ҫулран ҫул шырав отрячӗсем йышланаҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсемпе кадетсен юхӑмӗ ҫирӗпленет. Тухса калаҫнисен шучӗпе шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисене ҫар ҫыннисене ытларах илӗртмелле. Калӑпӑр, ятарлӑ операцине хутшӑнакансем паттӑрлӑх ҫинчен каласа пама пултараҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн малашлӑхне ҫирӗп утма пултарнине кураҫҫӗ. Вӗсем паян ҫакӑнта пурте пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ, пурте чӑваш халӑхӗн, Раҫҫей халӑхӗн шухӑшӗсене малалла аталантарса, ҫамрӑксем малалла тӗрӗс ҫул ҫине утса пирӗн президентпа Владимир Владимирович Путинпа пӗр утӑмпа утса Раҫҫей Федерацине малалла ярасса, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма пултарассине шанса ӗҫлеҫҫӗ. Форума йӗркелекенсем паянхи информаци уҫлӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Иртнине асра тытмасӑр малашнехи пурнӑҫа тума ҫук тенине тӗпе хумаллине палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Светлана Пызнякова, Дмитрий Макаров.